Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Лераме бусулба вежарий, лераме бусулба вежарий, уггаре хьалха салам-маршалла ду шуьга АллахӀера. ثم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. جاء في فضل قراءة سورة الملك، تبارك الذي بيده الملك، عموما وقبل النوم خصوصا. Суратул Мулк олуш долу сурат, «Табаракаллази биядихил мулк» бохуш дерг ду-кх иза, 29-гӀа йолу жуз Къуръан чохь долуш хенахь дуьххьара леш долу сурат ду иза. И дешар хьокъехь къаьсттина дӀавижале хьалха, набарал хьалха и дешар хьокъехь даьхкина дуккха а, и цуьнан дозаллаш дуьйцуш хьадисаш ду. Царах дуккха даӀиф дерш ду, слабанаш. Царах дуккха мавдуӀ дерш ду, выдуманный дерш. Делахь вай уьш хьехор дац, вай доцца пайхамаргара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадеана долуш долу, сахьихь долуш долу имам Албанис, рахьимахуллахӀ, шайх Албанис, сахьихь ду аьлла долуш долу хьадисий, цо хьасан ду аьлла долуш долу хьадисий, и ши хьадис хьахор ду вай. Хьалхара долу хьадис, ما رواه الترمذي, имам Тирмизис хьадийцина хьадис ду иза, وأحمد, имам Ахьмада дийцина хьадис, في مسنده, шен муснад чохь. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: Абу ХӀурайрас хьадийцина хьадис ду хӀара, Делан Элчанах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элчано элира аьлла: «إن سورة من القرآن 30 آية». Къуръан чохь цхьа сурат ду, 50 аят долуш шен чохь. «شفعت لرجل حتى غفر له». Оцу къонахчун, и дешна, и сурат дешна волуш волу къонахчун шафаӀат дийр ду цо, цунна гечдаллалц. وهي سورة تبارك الذي بيده الملك. تبارك الذي بيده الملك олуш долу сурат ду-кх иза. Аьлла, хӀара дешнаш Элчано аьлла хьадеана хьадис ду. وحسنه الشيخ الألباني رحمه الله في صحيح سنن الترمذي. Сахьихьу Сунану Тирмизи олуш долу жайни чохь шайх Албанис, рахьимахуллахӀ, и хьадис хьасан ду аьлла, то есть хороший хьадис аьлла. Оцунах гучудолу вайна Табарак сурати, Мулк олуш долу сурати дозалла, и дешар мел деза хилар. И дешар деза хилар, и дешначо оцу сурато къематчу дийнахь, иншааллаху рахьман, АллахӀера цунна шафаӀат деш тӀехӀуттург хилар. وقال صلى الله عليه وسلم, иштта Делан Элчано аьлла-кх, صلى الله عليه وسلم: «تبارك هي المانعة من عذاب القبر». Табарак олуш долу сурат кош Ӏазапах стаг вухатухуш сурат ду иза аьлла. رواه الحاكم, Хьакимс дийцина хьадис ду аьлла. Ӏеламчу наха цу хьадисан толковани еш хенахь боху, кош Ӏазапах вухатуху цо, я цу кош Ӏазап хьуна тӀедохьар долуш долу къиношха хьо ларво цо, хьо дуьненан заман чохь волуш хенахь. Иштта кхин цхьа хьадис ду, وروى الترمذي, имам Тирмизис дийцина, وأحمد, иштта имам Ахьмада дийцина, عن جابر رضي الله عنه, Джабирах, АллахӀ реза хуьлийла цунна, أن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا ينام حتى يقرأ الم تنزيل وتبارك الذي بيده الملك. Джабирс аьлла-кх, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀа ца вижара иза, الم танзил бохуш долу сурат дешшалций, Табарак сурат дешшалций. И ши сурат доьший бен дӀавуьжуш вацара Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. То есть, окху хьадисо гойту, къаьсттина дӀавижале хьалха, набарал хьалха и дешар деза хилар, суннатехь хилар, пайхамаран суннатехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀинца вай шолгӀа дийцина долуш долу хьадис, صححه الشيخ الألباني رحمه الله في صحيح سنن الترمذي. Сунан ат-Тирмизи олуш долу, Сахьихьу Сунан ат-Тирмизи олуш долу жайни чохь шайх Албанис, рахьимахуллахӀ, и хьадис сахьихь ду аьлла тӀечӀагӀйина хьадис ду иза. Окху шина хьадисах вайна билгал долу, вай хӀун пайда оьцу, вайна хӀун билгал долу. الأفضل أن يقرأ الإنسان سورة الملك قبل النوم كل ليلة. ДезагӀа дерг, адамо Табарак, и Суратул Мулк дешар ду-кх хӀора буьйсанна ша дӀавижале хьалха, набарал хьалха. لفعله عليه الصلاة والسلام, Делан Элчано иза дина дела. Вай хӀинца хьадис дийшара, пайхамар дӀавуьжуш вацара, Табаракия, Алиф Лам Мим Танзил бохуш сурат, и ши сурат цо дешшалц аьлла. Пайхамаро, Ӏалайхиссалам, дин хилар бахьана долуша, цунна тӀаьхьа долуша, уггар дезагӀа дерг Суратул Мулк, Табарака, хӀора буьйсанна дӀавижале хьалха, набарал хьалха и дешар деза ду, пайхамарс и дина дела, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ولو قرأها في صلاة العشاء أو في صلاة الليل قبل النوم أو قبل ذلك فإنه يجزئه ذلك. Нагахь санна цо и Табарака пхуьйра ламаз деш волуш, ламазехь цо Табарак дешча, я ша дӀавижале хьалха кхидолу суннат ламаз буьйсанна деш долу, масалан, наб кхетарца хилла иза, цу ламазехь цо иза Табарак дешахь, цо а кхачам бийр бу цунна. ДӀавижале хьалха. Ламазехь цо дешча, цо кхачам бийр бу цунна боху. ХӀунда беш бу иза? لعموم الحديث الأول الوارد في شفاعة سورة الملك لمن قرأها. Хьалхара далийна долу хьадисехь Табарак дешанчунна цо шафаӀат дийр ду аьлла, и хьадис Ӏам ду, и даьржина ду иза. Цо цигахь билгал ца даьккхина, ламазехь ца доьшу, вуьшта деша дезаш ду иза, тӀаккха шафаӀат дийр ду цо аьлла. Цундела башха лаьцна Табарак дешанчун, оцу Табарако, иншааллаху рахман, шафаӀат дийр ду цо къематан дийнахь. فإن زمن القراءة فيه لم يحدد بوقت. И Табарак окху хан чохь деша дезаш ду, окху сахьтан чохь деша дезаш ду аьлла, билгалдаьккхина дац цу хьадисехь боху. Делахь, لكن لا تشرع المداومة على قراءتها في صلاة العشاء. Делахь хӀора пхуьйра ламазар тӀехь Табарак доьшу, постоянство и хьалаца мегар дац иза. ТӀаккха мегар дац иза. لأن المداومة نوع التقييد. Цхьа хӀума ахь даим леладара, хьо хӀуманна тӀаьхьавазар тӀе вуьгу цо боху. والتقييد في العبادة لا يكون إلا بدليل. Амма цхьана хӀуманна тӀаьхьавазара бусалба динехь, Ӏибадатехь далил хилчий бен мегаш дац. لكن إن فعل أحيانا فلا بأس. Делахь цо наггахь шен пхуьйра ламазан тӀаьххье Табарак дешахь, кхачам бийр бу цо, амма цхьайолчу хан чохь вуьшта ламазехь ца доьшу, дӀавижале а доьшу. То есть ламазан тӀехь, пхуьйра ламазан тӀехь хӀора буьйсанна Табарак дешар, дӀавижале и ца дешархьама. Цунах шен кхачам хуьлу бохуш, массо а пхуьйра ламазан тӀехь и лело мегар дац. Делахь наггахь иштта доьшу, наггахь вуьшта доьшу лело мегар ду. ГӀолехь дерг, дезагӀа дерг, адамо ша дӀавижале пхуьйра ламаз динчул тӀаьхьа дӀавижале, меттавалле Табарак дешча, дезагӀа хир ду иза, пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, иза иштта деш хилан дела. والله أعلم.